हिलो ले लापू में लाना फिर नहीं इधर से जेसीबी आना पड़ेगा नहीं तो नहीं आएगा खाली हिलो मत Nilitum NGO hadi recently ki launch ni form ni ki afang Karbi Anglong Frontier Welfare Society pu isia NGO nilitum ki form do Nagaland border ari Dimapur border ari dak arling arong pen danglok pinang anarong do rong barim pinang ando sita lahaya rong barim along munir tum komo o jeneba Karagaon da isia rong barim lo 200 sal pen lo stadak munir ave doning koi thongke vet unity kom o youth away lasi pini nilitum dak longkathar bosti tiniali pen dak Karagaon national highway tiniali national highway junction angbong 2 kilometer hini ba kilometer hini ra e bengan bagdoi lasolong nilitum social work kam claim pon lo mane NGO pen nilitum hedi e claim pon bangke jela dak arong sorphan ili hong pen tumle rap ri pulute amethang pen chi claimun ilu puson se nilitum theklong ningkan kep khri popenta labang su to war la son social work ki claim thek ponong le non isialam te bokhet long kathara rong punoi bongrung rong punoi nothong rong punoi lahai long bangke rong agang bura pen amethang methang rong neidung pan puji ba kopini an kopini ki pan pui latum dudu setami non dakara rong pialong bangke mane jinso memi isia position long sidolo youth ave da kam chirap nang pa muni rabi bang photrok pen na bad ave la sinilitum firstly chokot bangke dak Karagaon long kam claim lang pasi nilitum ke claim pini bangela si tebok te ra rong dak long kathara rong pen ta pinang do men chi su hidipi lom pen anda inut bahini tum do la pen ke lapu balijan lom pen anda do lo NGO members ke nilitum ke whole borjan bukajan homosti pen nilitum NGO members do la pen ke nilitum pini bangke one and only nilitum kap sa benar pe si kam bang e claim lo Ano tum ako claim thubom lang masar nilitum labang su sai bangke NGO labangke nilitum bangke piniani labangso NGO nilido mo nili kavearni sitami labangso NGO rupare in bangke nilitum bangke isi nilitum chethan pami chimum pami lo cadres tum hanta training chipi pami lo lapen nilitum bangke lapu nathu bang a society bang asap o social bonding bang hedi big o ladak khai pharro jati pharro ka chingrum a bel bina Karbi Anglong ta nilitum na nangke tang bangke border bel bangke pinang an khai pharro du apen nani penda bang popu me kai dikang chok popa je bohong du dayat amuni de bang do pik seta kepam meje phan bangke kom o masi nilitum ta ma thalo pinang ana jak ding klui pen a planning lola lasi NGO a banner pen chot seta me nilitum labangso homas kipa me senje phan Karbi Anglong a integrity bangke elitum border integrity pen danglok lahai elitum kachi hol long begi phansi kabor ipon laso dolo nilitum apen 100% chun eji pupe chunche do kokta hai setame nilitum bor ipon bompo apen ke nilitum positive o sidu lasolong ke apen homosti hini nilitum bikhekoi mo phige ingdang bomila bukajan apart an ke nilitum ingdang bomi nonta ha balibo thar nana ne penta nilitum membership do 4000 nom penta sa nilitum bikhekoi non laso kam ki claim pon bisi bang ke nilitum borjan la pen bukajan a constituency hadi MSC constituency ladak nilitum Dimapur pen dai lap hai laso pat apen mo pejo pon nilitum Dhonsari ta hala ronga pahara side nat bangke hala ta frontier bel lo hokere hala phanta nilitum coverage laben deupani homosti puna hala ta frontier bel lo nilitum a front hai frontier lapuge nilitum Nagaland pen a border lo lapen hapu a phi bangke hala deupani pen hapu bangke sialam golaghat border lo nilip lapen duar bagori lapen hala puta nilitum sai claim pon asi pini bangke nilitum hopu aprang da kami claim bom dolang bang pharo so se muni nilitum chetong lo nilitum expect peje lana muni doi pu sitame muni chetong bomi lan so se akhi me kam claim pon bom